viewers, aji la khobor sai na jodi khushi paise koile like maribole napahoribi, important feel kurise koile manu khan ke bi share kuribi, aru channel te notun ase koile subscribe kuribole napahoribi. Aji la khobor shuru kura age te football la fans khan kiman jun tu khobor sai ase apni khan sob ke, apni khan la favorite kun ase, Messi ase na Ronaldo ase, apni khan comment section te likhi na janai dibi. Kun laga naam bishi ahe moikhan sabo, aru moikhan next update te etu kun laga naam sobse bishi thakise, moikhan Nagaland la side pra kun ke bishi support kura dikhise, etu moi news te apni khan ke koi dibo. Itya Zidane pra tu hoile koi ase ki tai karne tu Cristiano Ronaldo sobse bhal ase ena koi ase. Aru tai duijon majot te rivalry tu sob manu pra sabo mon jai koina koi ase. Hoile bi Ronaldo tu tai karne sobse greatest of all time ase koina koi ase. Aji la first te NPCC President K Therie pra koi ase ki Core Committee on Naga Political Issue khan pra Union Home Minister Amit Shah logote meeting kura te ki outcome ulaise, etu tu hoisile almost nil ase, pura sukha ase koina koi ase. Tai pra koi ase ki Government of India tu hoisile Core Committee khan la opor te enika tahan la responsibilities tu naloi na enika shift nakuribo lage koina koi ase. Tai pra koi ase ki negotiations tu hoisile Government of India aru Naga National Workers khan la majot te hoise. Etu te Government of India la responsibility ase ki tahan NSCN-M khan logote bohibo aru tahan la agreement la opor te tahan workout kuribo ena koi ase. Tai pra koi ase ki etu agreement tu hoisile signatories khan pra sign kura tu Government of India logote sign kurise. Etu te enika tahan tu hoisile public khan ke enika betray kuribo naparibo, thogabo naparibo ena koi ase. Tai pra koi ase ki moikhan demand kura tu hoisile etu hi ase ki solution tu implement kuri dibi. Etu te itya both parties tu hoisile jun jun bhoi khai bohi ase koise ki tahan laga etu jun agreement ase, etu tu tahan jodi withdraw kuri loise koile ekjun jun etu implement nakura age te koina koi ase. To tai pra koi ase ki moikhan simple demand kura tu etu election la age te implement kuri lobi solution tu, etu hi ase koina koi ase. K Therie pra koi ase ki hoile bi kile koile itya tu Core Committee khan pra etu accept kuri loise ki tahan NSCN-M khan ke convince kuribo, etu responsibility tahan loi loise. Etu na ki Government of India ke tahan enika pressurize kurina tahan responsibility lobo dibo. Etu karne itya tu etu Core Committee khan hi responsible hoi jaise koina koi ase. Jodi etu Core Committee khan fail kurise koile etu entire blame tu tahan ke hi kuribo ena koina NPCC President K Therie pra koi ase. Rising People's Party, RPP khan pra complaint file kurise koina koi ase Nagaland Rural Development Department la against te State Crime Branch Police Headquarter Kohima te. Ketia tahan logote Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin, PMAYG scheme laga villagers khan, beneficiaries khan pra enika tahan ke complaint kurise ki tahan la opor te etu department pra threaten kuri ase koina. Itya PMAYG scheme tu hoisile etu ekta centrally sponsored scheme ase, juntu te hill areas laga poor manu khan ke, bosti manu khan ke ghor banabole karne tahan ke enika central government la side pra paisa di thake. Etu te itya Rural Development Department khan pra etu poor beneficiaries khan ke harass kuri ase koina koi ase ki tahan ke etu installment olop dibo lage koina. Itya RPP khan pra koi ase ki itya ek saal nishina hoi ase ki etu beneficiaries khan tahan government pra identify kura piche te tahan ke tahan la first installment 22,000 nishina enika paisa tahan la account te dise koina koi ase, tahan la ghor banabo lage koina etu scheme la under te. Etu piche te tahan itya iman time bi hua nai, tahan la second installment government la side pra, matlab central government la side pra 88,000 nishina tahan la bank account te atu iman deri bi hua nai koina koi ase. Etu te itya RD department officials khan pra etu tahan ke paisa 78,000 withdraw kurina etu respective BDOs khan ke cash te ani dibi koina ena koi ase koise. Itya etu tu hoisile etu block wise alag bi hobo pare koina koi ase. Hoile bi yate enika such thing tu hoisile etu ekta extortion ase koina koi ase. Etu tahan pra crime branch ke complain kurise koina koi ase, aru crime branch tu hoisile etu la opor te investigate kurile karne koi ase. Itya RPP khan pra koi ase ki RD department pra ena pressure dia tu hoisile etu tu hoile extortion ase koina koi ase. RPP khan pra koi ase ki tahan State Crime Police Station laga opor te biswas rakhi ase ki tahan kiman political pressure thakisile bi etu la opor te investigate kurina action taken report tu public interest te tahan ke without any delay share kuribo na. Itya etu laga opor te RPP khan pra beneficiaries khan ke koi ase ki enika RD department pra hoi kun pra bi hoi tahan ke threat dise bole etu bhoi nakhabi aru tahan 1 taka bi tahan ke nadibi koi ase. Kile koisile etu paisa tu hoisile tahan beneficiaries khan la ase ena koi ase. Itya etu laga opor te kiba aru complaint thakishe koile beneficiaries khan tu hoishe koile etu niche te dia contact number khan te tahan la naam, tahan la designation, jaga sob dina ase, tahan ke call kuri janai dibo pare koina koi ase. Naga Students Federation, NSF khan pra Nagaland Staff Selection Board recruitment process la opor te viva voce juntu ase, interview component juntu ase, etu tu object kuri ase koina koi ase. Tahan pra koi ase ki enika ekta bi loophole laga jaga nathakibo lage koina koi ase. NSSB tu hoishe koile etu meritocracy, fairness aru transparency ensure kurile karne ase koina koi ase. Etu te recently notify kura NSSB advertisement te ki tahan 12.5% total marks tu etu tahan interview te allot kuri ase koa. Etu tu hoishe koile etu manipulation kuri laga ekta etu space ulai ase etu para koina koi ase. Yate apni khan khulibo Combined Staff Recruitment Examination November 11, 12 te 600 post karne hobole ase. NSF khan para koi ase ki tahan Chief Secretary ke bi etu letter of objection likhishe koina koi ase. Etu la opor te interview system tu hatai dibi koishe koi ase. Nohoishe koile etu interview system te juntu marks tahan di ase, etu tu hoishe koile komti kuri dibi ena koi ase. Tahan para koi ase ki NSSB tu hoishe koile tahan hall te dhalibo mon nai. Tahan examination tu hoile time te lobo dibo mon jai. Hoile bi tahan, tahan laga kotha tu huna nai hoishe koile tahan interview tu hoile lobo nadibo ena koi ase. Tahan para koi ase NSSB tu hoishe koile Staff Selection Commission laga basis te etu frame kura la ase. Etu te grade 3 post karne etu qualify kurile karne tahan eku interview nalage koina koi ase. Federation para 64 nishina department te tahan vacancies janibole karne RTI bi file kurishe koina koi ase. Etu te 40 departments para tahan vacancies report kura aru RTI la through para report hua etu duita tu hoile match nakure koina koi ase. Frontier Nagaland issue la opor te ENPO President T Sangtam para koi ase ki Eastern Nagaland People's Organization khan tu hoishe koile etu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aru Union Home Minister Amit Shah logote September nohoile bi October 15 te Guwahati te discuss kuribo koa etu la eku official invitation tahan receive kura nai koina koi ase. Tahan para koi ase ki Government of India hobi nohoile Assam Chief Minister la side para enika officially eku tahan ke invite kura nai koina koi ase. To etu meeting tu hosa la bi hobo nohobo etu kobo napare koina koi ase. Tai para koi ase ki itya tak te tu etu state legislators khan la side para hi Delhi te enika meeting kura piche tahan para verbally koishe koina koi ase. To itya karne tu etu meeting tu eku official nohoi ena koina tai para koi ase. United Sangtam Students Conference khan para sob government employees khan Kiphire district under te tahan laga respective places of posting te with immediate effect etu join kuribi koina koi ase. Tahan citizens khan ke tahan la service tu full fledged provide kurile karne. Itya USSC khan para koi ase ki enika head of department aru government employees khan para Kiphire district te enika tahan absent kuri thaka para etu office khan smoothly ena nachuli na ase aru public tu hoile bishi enika inconvenience face kuri ase koina koi ase. Conference para appeal kuri ase tahan la jurisdiction te kiman ta offices khan ase etu te tahan la employee list tu provide kuri na at the same time tahan la employees khan la attendance register bi including HODs khan la maintain kuribi ena koi ase. Jodi etu te sob tahan adhere nakurina etu fail kurishe koile tahan respective government department logote tahan approach kurina tahan no work no pay policy la tu hoile implement kurile karne tahan etu appeal kuribo koina koi ase. Dimapur District Citizens Forum khan para koi ase ki Dimapur te recent days te enika violence bishi utha dikhi ase koina. Etu tahan para authorities khan logote urge kuri ase etu la opor te action lobole karne, culprits khan ke dhuribole karne aro justice deliver kuribole karne tahan para recent times la duita incident quote kurishe, juntu tu September 10 laga ase, juntu te ekta Theleku village te ekta local businessman la ghor la bahar te ekta explosive enika bomb phutaisile aro ekta non Naga businessman la opor te kunba najana manu para guli shoot kuri mari disile. To enika such actions khan tu hoishe etu coward laga ase aro etu uncivilized act ase koina koi ase. Etu para city te law and order aro peace pura etu disturb kuri ase koina koi ase. Etu para concerned authorities khan logote etu action luina etu justice dibole karne urge kuri ase. Nagaland te itya olop din para pani bishi gira la dikhi ase. Etu te Dimapur te bi last 2 din para pani bishi dangor gira te itya proper drainage na thaka karne aro nala khan pura enika jam hui thaki ja karne itya jaga khan enika ghor khan bishi pani flood hua la dikhi ase. Etu te manu khan bishi dukh pai ase koishe aro apni khan koi dibo ki itya etu pani giri thaka la tu hoishe koile olop din aro giribole ase koina koi ase. September 15 tak pani olop bishi giri dikhibo koina koi ase aro pani tu hoile etu bishi te asti asti kumti hui jabo ena koina koi ase. Etu khobor tu hoishe koile ekta bishi inspiring khobor ase aro apni hard work aro honest job kuri ase koile apni eku sorom khabole nai, etu koa la ekta khobor ase. Etu tu hoishe koile moikhan la sister 25 years laga Sentila. Kun manu tu hoishe koile Kohima Dimapur, Dimapur Kohima tai taxi cholai thake, tai laga ase. Tai la moi pura detail najabo, hoile bi tai la moi short te apni koi dibo. Tai tu hoishe koile Dimapur aha time te tai la pura saving loina 3 lakhs la paisa loina ahishe koi ase. Etu hoishe tai mati ekta chutu kinishe koi ase. Hoile bi etu mati kun loba kinishe tai tu hoile fraud ulaishe koi ase. Tai la paisa khai dishe aro tai tu hoile mati bi pa nai koina koi ase. Etu piche tai eni enika buhi thakile tu nohobo, kile koile tai tai la bhuini bhai ke sai ase koishe. Etu te tai enika buhi thakile nohobo ena tai taxi chola shuru kurishe koina koi ase. Etu te tai taxi chola te tai para koi ase ki maiki manu khan bi mota khan ki kore etu kuribo koile kuribo pare koina koi ase. Tai para koi ase ki tai hodai phujur 4 baje adha para 5 baje majo te taxi stand te jaina tai passengers khan uthai na Dimapur karne enika 6 baje adha 7 baje te ulai jai koina koi ase. Etu te tai ke male counterparts khan para bi mota khan para bi tai ke bishi modot kore koina koi ase aro bishi encourage kore koina koi ase. Aru etu tai ke support pa tu Dimapur hobi, Kohima hobi, bahut jaga te pai koina koi ase. To tai aru koi ase ki etia tu bishi passengers khan, specially maiki manu khan tu tai ke bisari thake koina koi ase. Aru tai la contact number khan bi lui na ena jai koina koi ase ki future te bi tahan travel kurisile tai logote hi travel kuribo na. To tai aru koi ase ki enika tai kam kura tu hoile tai bishi khushi pa ase. Aru tai koi ase ki enika hard work kurina enika honest job kura tu hoisile etu bishi dangor ase. Kun hoise koile bi etu te sorom khabo nalage. Aru enika mehnat kuri ase koile etu proudly kam kuribo lage, ena koina tai para koi ase. Etia baki dunia la khobor short te janai dibo. Karnataka la ekta government school tu hoisile ekta school bus kinise koina koi ase. Kina kinise koile tahan la school compound te tahan para tamul gas lagai na etu tahan 2 sal te bishi bikai na tahan 5 lakhs nishina jama kurina etu paisa para tahan school bus hi kini luise koina koi ase. Andhra Pradesh tu hoise koile 20 jon manu ke police khan para dhurise koina koi ase. Aru tahan logot para 300 mobile phone juntu tahan para chor kurise worth 30 lakhs la etu paise koina koi ase. Kolkata, West Bengal te bishi enika tension ula la dikhi ase. Tate BJP khan para ekta Nabanna Chalo koina march ekta secretariat tak ja laga tahan ekta march kurise koina koi ase. Juntu te ekta bishi violence ulai dikhise koina koi ase. Etu te BJP la supporters khan aru police khan bi bishi jokhom hoise koina koi ase. Police la gari tak cholai dise koina koi ase. Aru ekta assistant commissioner ke tu etu mob khan para enika mari bi dikhise koina koi ase. To Kolkata te etia bishi tense situation ase koina koi ase. Etu khobor tu hoisile ekta viral video la opor te ase, juntu tu hoisile Mumbai laga Borivali West koa la jaga te hui dikhise koina koi ase. Tate ekta ucha building ekta te thunder strike kura, bishi khatarnak thunder strike kura la dikhise koina koi ase. Hoile bi etu incident te kun bi jokhom hua nai koina koi ase. Etu bi ekta viral video la opor te ase, juntu tu hoisile Secunderabad koa la jaga para ase. Tate ekta bike la showroom te ekta electric bike te jui laga piche te etu explosion hua te etu pura showroom la bike khan sob cholai khotom kurise koina koi ase. Aji la last te etu ekta dunia karne bhal khobor nohoi. Etia Russia Ukraine war khotom nohoi na chuli thaka time te Azerbaijan aru Armenia majo te bi aru war shuru hoise koina koi ase. Etia US khan para tu hoile koi ase ki etu Russia tu hoisile etu war te pura push kuri ase koina koi ase. Tahan para etu jui jula te tel dhali ase koina enika koi ase. Etia khobor aha tak te tahan majo te conflict hua te Armenia la side para 49 soldiers bi murise koina koi ase. Etu te mohan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai thaka karne bishi thanks janai di ase. Mohan next khobor te notun update logote aro log kuribo.